Hello everyone, welcome to my channel សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំធ្វើសម្លមួយជូរគ្រឿងជាមួយឆ្អឹងជំនីជ្រូក Today I cook sour soup with pork spare rib. Vegetable that you need for spare rib sour soup បន្លែដែលយើងត្រូវការសម្រាប់សម្លមួយជូរឆ្អឹងជំនីជ្រូក pork spare rib 4 pound 4 pound របៀបកាត់ឆ្អឹងជំនីជ្រូក slice like that. Cut between the bone សម្លមួយជូរកាត់កង់ a bite, you cut about a bite size. After you cut it, it should look like this. យើងកាត់ហើយដុំ 2 cups គ្រឿង2កែវ galangal ម្ដេង lemongrass ស្លឹកគ្រៃ Kiffir lime leaf ស្លឹកក្រូច stir កូរឲ្យសព្វ fermented mudfish 1/4 cup ប្រហុក1/4 កែវ add pork ដល់ពេលដាក់សាច់ឆ្អឹងជំនីជ្រូកចូល 1/4 cups of this sauce 1/4 គ្រឿងម្ជូរ Cook the meat for 30 minutes to 45 minutes. យើងកូរសាច់មួយងាស់កន្លះម៉ោងទៅ45 minutes. You don't need to add water in that time. Make sure your heat is medium. យើងមិនបាច់ថែមទឹកទេហើយទៅមើលភ្លើងយើងល្មមកុំឲ្យខ្លោច so that way it won't burn. To add vegetable យើងដាក់បន្លែ Turn the heat high យើងបើកភ្លើងខ្លាំងបានកូរបន្លែឲ្យសព្វ Stir the vegetable. Add water យើងថែមទឹកបាន Let it simmer until it boil about 5 minutes ឲ្យពុះប្រហែល 5 minutes ពុះហើយចាំថែមគ្រឿង Add the pepper ដាក់ម្ទេស 2 tablespoons of chicken powder ហើយស៊ុបមាន់2ស្លាបព្រា Salt 1 tablespoon អំបិល1ស្លាបព្រា 2 tablespoon fish sauce ទឹកត្រី2ស្លាបព្រា You're gonna need the whole package if you want it sour យើងនឹងប្រើមួយកញ្ចប់ហ្នឹងបើយើងចង់ជូរបើមិនចឹងទេយើងដាក់2ស្លាបព្រាក៏បានដែរ otherwise you put 2 tablespoons. I'm gonna put the whole package ខ្ញុំដាក់ទាំងអស់ជូរឆ្ងាញ់ Our last ingredient is rice patty herbs. I don't have the fresh one, I have frozen one. So I'm gonna put the whole thing. ចុងក្រោយម្អម អត់មានម្អមស្រស់ទេមានតែអាកកដាក់ទាំងអស់ហ្នឹងតែអត់អីទេ
Now my sour soup is done សម្លម្ជូរគ្រឿងឆ្អឹងជំនីជ្រូកខ្ញុំហើយអរគុណច្រើនដែលបានតាមដាននាងខ្ញុំស្លម្ជូរគ្រឿងឆ្អឹងជំនីជ្រូក Thank you for follow along with me how to cook spare rib sour soup